Чорапчылыгар массовый вакцинация тәлтәләр саябкаларынан кыфтакты гытыла турар. Бүгін үйәрә қайгетін үләттергер кейін балыға мобильна бригады тәуліләті. Чурапчылыгар хамсы кырыны тары келбит вакцинация буланы 900% olan турар. Келер неделяга саңа партия келләгенә саябка быгытнан тәлтәләре керен быгыны туруруктара. Нехелектерек тахавлана хамалбак нехелек хамалбак бут мындагай болар. 2 месте чеп пара. Оны 3 месте амырыла. Оны табу туханамын чурапчы улугунлык доктормгар життаргар этеметет кахан бар историяга жон история терандойдуга бандык пандемияны эпидемияны кахан бар вакцинара кыйбыта олеген бу бандык тоққа этемете бары бирге жомутун карыстан жасунур бутун карыстан вакцинаны хаден этебин. Үйрә хайгетер улуска 2 тыгынча 109 өләһет барыттан 710 киһи вакцинацияны аспыт. Бүгүн үйрә управлениятын сакаһынан ким балыга мобильне бригадаты келен 109 киһига ковид утары быгыны турурар. Бу гымыйын бүтәһигәр он дылы онна бесегәр 2 тохтырыемет графигынан ылыктакбыт. Инегенә мөт балаганы егәр дылы үйрә әйгәтигәр үләләр үләһеттер бит. Ие болары хәҗҗәр инелер оголорына хатар инелер медотвод тахтыр ылбаттыр оннагалар бары вакцинацияны толора агыктакбыт. Нехиленне эми бәйтин бага түнән ырыны утары быгыны ылар. Ордук элбәг жонугытта 6 һәр әйгәүләһеттерә ырыттан жарканалара оруннах. Мен вакцинаны алыньыга ылбытым экенерин хүббе бир конук араттак. Оларба тоқтаным яха состоянием тохта болбатага. Температура да такватага. Мен бем бу индрабе де таксига лелибин деревне хигер. Олиген антокоттанамын вакцинаны алак багат төбүнөн ылбытым. 5 жыл ыстата ковид береметия таксилатым, пока тохта залышы гына бок. Бу курдук камсы кырыттан чурапчылыгын олоқтоқтыры вакцина көмөтүнөн Карыстаналларга үле барар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениете, Чурапчы.